kwanje ngayo kuzo zonke izinto. Omnye umhla yavuya mntakasana sakhumbule imali yonakala iBedford. Yathi konakala kweBedford kwaphela ubumnandi. Abantu eqhela ukuya ebholweni badinga. Abantu bebeqhele ukwazi uba ukhona uVG badinga. Sifuna ukuthi ke mfundisi hamba kade bathi abanye abantu hamba ngalamadlu nawo uyohlala endlini. Ndiyayazi ngosona awuyohlala endlini. Uno-business lo khona. No business lo. Mthawubona into kangoku noko senza ku-pension wangena kule ndawo andizichaza. Siyazana. Oleksane imali. Uzawufuna i-protection fee. Ufuna ke mfundisi ndizama into basikonwabise. Uyazi ukuthi ubukho bakho ukuthi obunzulu kakhulu. Ufuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe ngumkhonzi wenu. Nofuna ukuba ngokuqala makabe sisicaka sakho. Ndingashiya lo mazwi. Andishiyi kuwe wedwa ke mfundisi. Sonke apha. Ityelile. Wonke umuntu ofuna uba mkhulu makabe sisicaka. Thixo zakubona lo ndawo uhleli kuyo ukuba uyakuphakamisa nje. Manje sebenzele inkosi yesicaka. Kude kukho umbuzo obuzwa into yokuba sesiphi isicaka ukhona uhleli phezu kwetafile uhlela apha etafileni kube khona umileyo uzisa ukutya. Sesiphi isicaka hleli lindile wena kukhona ulungisayo pha uzisa ukutya. Kholo mbuzo kuba sesiphi isicaka. Isicaka ke into ohleli esebenza ngalelo xesha. Badalweni. Asambeni ke sigoduke siyosebenza sebenzele uThixo. Sebenza ke kuthiwa siyigulaleka xa sisebenzela inkosi. Sisebenzele singena zikhalazo ngamaxesha onke. Trust in God. Amen.